Ddellaɛ. Yiwen wass tenna-as yemma-s: "A mmi, axxam yeskiwwiḥ, ula s wayes geɣ imensi, amɛic ur d-iggri yiqiḥ." Yenna-as: "A yemma, ur ttagad, ass-agi ad am-d-awiɣ lwiz, ddheb, lfeṭṭa, rǧu kan i am-nniɣ." Yernu tibḥirt n lǧar-is, ar ddellaɛ ad tt-id-yaker. Alarmi i tt-id-yewwi, yesɣer ssuq yesserser. Deg ubrid-is yemyager d yiwen ubuhal akken i d-irekben ɣef tserdunt, ad yeẓẓenger ɣef ssawen. Yenna-as Ǧeḥḥa: "A lxir, ɣur-k taserdunt ack-itt." Yenna-as wayeḍ: "Amer ttafeɣ, ad sɛuɣ tagmert tif-itt." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Ma tebɣiḍ, s yiwet twizet ad taɣeḍ, ad taɣeḍ u Rebbi meqqer, tagmert-agi d-qqareɣ." Yenna-as winna: "Amek akka?" Ad yekker Ǧeḥḥa yessken-as tadellaɛt-nni yewwi, syin ad yenṭeq yenna-as: "Tuɣa-yi tedduɣ ɣer ssuq, awiɣ tamellalt-agi n tegmert ad tt-zzenzeɣ, ma ufiɣ-as amectari. Tura ma yella teɛǧeb-ik, s yiwet twizet tawiḍ-tt. Nekk ɣadi ad zzenzeɣ, xir ma d ay yella rriɣ-tt." Ad yekker ubuhal-nni, yejbed tawizet si lǧib, yefka-tt i Ǧeḥḥa, yenna-as: "Inna ur tesɛi ara lɛib." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Lɛib deg-k." Yefka-as tadellaɛt-nni, ad iruḥ yuɣal s axxam, ad yawi tawizet-nni. Deg ubuhal-nni ad yekker, yeṭṭef tadellaɛt-nni, yerra-tt ddaw teɣruḍt-is, iruḥ abrid ad yawi. Ad yelḥu akka ciṭuḥ, di tserdunt ad tenneqraɛ. Yebru i tdellaɛt-nni, ad tegrireb ɣer terga. Alarmi d yiwen udarnu, ad taweḍ tfelleq dinna, anda yella yiwen uwtul yeṭṭes s tnafa. Alarmi d-yesla i tdellaɛt teṭṭerḍeq dɣa ad d-yaki. Ad yekker d tazzla yerwel: "Ruḥ ṭṭef-it-id keččini." Deg ubuhal-nni asmi i iwala awtul yennetlaḥ, ad yewwet gar ifassen-is, yenna-as: "Anda yeffuneg ḥaḥ? Atan wejḥiḥ-nni-inu, atan anida yerwel." Yenna-as: "Uɣal-d ur ttaggad, a weddi sɛu leɛqel."